Mamangai urawa kaubalibak amada bisu kaubanupa ama lairame. Mahaki nupi amadi masanupiga punna makoy ahom aman bayum amada nong magisara tanduna hinglamme. Ayamba matamda bisu lana thajaganba amadi khantaba tawdana mina hairakpa wafamda hektamak summi khanba miyoi oiramme. Masina maram oiraga mahaki nupi adu yamna wajaramme. Masanupi adudi piklibanina karisu thoinamak khangba tawramde. Adubu matam khara lairaba matungda thawdok amakhak thoklamme. Thawdok adudi lamhui amakhakna thokhanba thawdokni. Lamhui asina nongma imung amadagi yenbi amakhak huranduna puraklamme. Huralakliba yenbi adu kadaida thamduna sagani amadi madu saba loiraba matungda kamdawna amuk masinjak thigani haina asum khalakpa matamda manak nakpa yum amada numidang adu chansilaklamme. Aduga thong thilamme. Yum adugi miyoisingna thong hangduktuna yenglakpa matamdadi lamhui amana marengbanda borakhaw amada karigumba pasak ama haptuna purakpa uramme. Maduda lamhui aduna asumna hairakhi. Kurumjari pumnamakpu. Aihak ngasigi ahingsima nakhoygi yum asida leksage. Mapanda leklabadi nongsa kay thoraktuna aige khaw asida yauriba yenbi asi masi khaknatana aibusu sathokhigani. Aduna ngasi tangdi nakhoygi imung asida leksage. Mahaki wafam aduda imunggi miyoi amana asomna khomme. Aikhoygidi aman bayomni. Adugi sumathakta atithi amana ahing lekpa yananaba potha sangsu leitedo. Ahenba kasu leite. Aduna waru biganu nungaigadaba mandre. Ye adugidi karisu khanba leiteda. Somnata ayavado pibiyu. Aigi imaise masi konsinduna sokri asiki makhada kullaga tumjarbasu hekta yai. Yumgi miyoi aduna amuk khomme. Phare phare nahakna yarani hairavanina sanglao. Aduga nahakna apambado tawro. Thagachari. Adubu aigi yenbi yauriba khaw asidi kadaida thamni. Yumbu aduna khumlaklamme. Khawdu aikhoygi asa athak thampham asomda hekta thamlo. Mato asomna lamhui adu imung asida ahing adu leknanaba sem saramme. Imung asigi mi khudingmak ahingda tumna hipna khraba matamda lamhui adu lona hawgalaklamme. Aduga mahaki yenbi adu sathoktuna matu singadu yamna haina kanasu uroidaba maongda losilamme. Aduga mathangi ayuk anganba aduda lamhui adu kapna khongba hawraklamme. Mahaki matawaduda ningaidana tumnariba mi khudingmak aping aphainaba maongda hawganaraklamme. Lamhui leiriba adomda chansilaktuna kari tawrabage nahakna kaptuna leiribasi karigino haina hangi. Lamhui aduna asumna khommi. Aigi sinjak oigadawriba aina satkadawriba khongset asida aram khawrangba koknanaba haiduna pujarakliba yenbi adu leiramdre. Yumgi akoibada koithi thirabasu phangdre. Haujik aina satkhiba matamda lambi lamkhangda kari saduna aihak puk asi thalangadawribano. Yumgi miyoi amana amuk hairamme. Is kamdawni adudi. Aikhoyidi seng hawaitani leiriba asi. Sumdawro. Aihaki nganu amakhak loiriba se masi pirage. Madu oina puro. Lamhui adu yumbu aduki mataw aduda mathoi wasinaba amadi nganu adu pamdaba saramme. Adubu karam sauba amadi phatta loksingna yomlaba lamhuini nganu adu puraduna yum adu thadoktuna chatkre. Numit chuppaduma koichat chatlaba matungda khul amada amuk chatuna hanagi mataw asiga chap manana numidang wairamda karamba imungda kanana nganu yen loiri haiba kupna khangduklaba matungda yen loiba imung amada sanglaklamme. Imung aduda lamhuiduna hairamme. Sanbiduna aibu ahing asimatangdi adomgi yum asida lekhanbiyu. Aihak asukpa umangda leiba nongsa kaina sagadabadagi tanarakpani. Karigumba ai nakhoygina tenglauraga imung asida lehaudrabadi nongsa sing adugi makhutta thawaise soidana manglagani. Yumgi miyoi aduna khomme.
nahakna leiba yaba kadi amata su leitene adugi su mathakta aihaki di yensu yamna loiri aduga nasak nasa khangdaba nangbu imung asida thamduna aigi yensing ase loinamak manghanbadudi aidi ngamloi ko mahaki wafam aduda lamhui adu wakhal khara khajik khantharamme sem saraga amuk khumlaklamme aihaki oinadi khaw asida pujarakliba ase nganu ni nganu asina aihaki isinjak oijagadawribani aduna nahaki yensing ase aingonda thoina maru oide masida sunate aihakna karigumba nakhoigi imung sida leirabadi aihakpu yum masida thong lonsinduna thambirabasu kaide asumna yamna haina singna khumlaklaba asida yumbu aduna su thajaraduna mahakpu imung asida lainabagi ayaba piramme tawbatabu hanagumna mamai konsinaduna saukri amagi makhada tumjage aduga mahaki nganu adubuna asa athak thampham aduda thamhankre mamangda sanakhiba mahaki lila adumak chap manana makhoi pumnamakna tumna hipna khraba matungda tuminna hawgatuna nganu adu sathoklamme sathokpa loiraba matungda matu singadu hanagumna ningthina amuk kanasu khanglaroidaba maphamda losilamme aduga ayuk anganba aduda mathwai yamna waana kappa khongba hawraklamme matam aduda imung adugi mipum khudingmak yamna pakhatna thoraknaramme kari tawrabage haina hangi maduda mahakna mahaki machinjak adu leiramdre matau karamna yum asi thadoktuna chatkibano aram khawrang pakoknanaba machinjak karina oigadawribano haiduna thamoi sokna hairaklamme lamhui adugi wafam aduda nungaitraba yumbu aduna loiriba yen mayam adudagi yen ama lauduna lamhui aduda piraklamme matam aduda lamhui adu yen adu amuk puduna atopa maphamda amuk lakle adubu handakti mahakna lakliba asi Vishnugi laibak urawa hairiba mafam aduda oiramme numit chuppa ama koichat chatlubana thangjilaklaba matam numit taraklaba matamda hanagumna mahakna namthak tawba yagadaba imung amamuk thiba hawraklamme matam aduda amanba khangpoksang amagi mamangda Vishuna sing khaiduna amadi mahaki nupina manak aduda sing khomjinduna leiba ure maduda lamhui aduna chansilaktuna hairamme sanbiduna aihakpu imung asida ahing simatangti lekhanbiyu aihakna loijaba yenbini aihakna pujarakliba asi adubu lambida mathong huktaba angangsingna yenbi asibu lahongnaba aibu tanarakpani amuktadi imung asida losage natrabadi aigi yenbi sikhak natana aibusu soidanamak hatkragani Vishuna khummi yani aigi yum asida leiro ngasigi ahing simadi aihak nahakina tengdo panglage matau asumna lamhui asisu Vishugi mayumda leihalamme adubu mahaki nupi adunadi lamhui asigi maong matau asi yamna singnaramme maramaduna matau karamna lamhui asigi tat adu khangdokani amadi matik saba maral ki saitheng phangan sigi haiduna wakhal khalamme huran bagi lisad hongu yadraba lamhui adunadi ahing aduda mahakna purakpa yen adu sathoklamme amadi matu singadu lotsinduna ayuk anganba numit thoroktringai matam lamhui aduna kappa lawba hawraklamme Vishuna sensinduna hangluba matamdadi yenbi adu mafam khangdana mangkhibagi wari liraklamme matam aduda Vishudi yamna nungairamde adubu mahaki nupi asinati yamna singnaramme jagat sangsara sida lamhuigi tat hainariba adu nupi asinati khangladuna karamna sarak phangansige khalabasu khanpham khangdre upai leitre aduna makhoigi imung asibu matat haiba lamhui asigi launam langda thudanaba makhoina loijaba kanga adu pithokhrasi hairamme lamhui adu mathwai wasinaba saraduna kanga adu puduna senkhre Vishugi loinabi asina thongalda lona senthokduna yengluba matamdadi lamhui adu awaba sasinarambagi maithongdu tawsinabani tatni haibasi khanglaklamme madu uraba matungda Vishugi loinabi asi mathwai prok prok sakna masinda pendaba wafam kaya sonduna imungda sanglakhi asuk lairaba aikhoida matat kallaba lamhui asina
ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯔꯛ ꯂꯣꯏꯖꯔꯤꯕ ꯀꯪꯂꯥ ꯑꯁꯤ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯦ ꯏꯁꯣꯔ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕꯃꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯁꯤ ꯈꯪꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯉꯁꯤꯃꯛ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯕ ꯁꯑꯣꯝ ꯑꯃꯅ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯕ ꯑꯣꯏꯔꯁꯅꯨ꯫ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯇꯧꯕꯒ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯇꯧꯔꯨꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯐꯪꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦꯗꯣ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯪꯂꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ इखंग खंगौदना लमखांगदा खाव अदु खंगलुम लुमथरकलम्मे। लेप्पा लेतना जिरी जिरी लुमथरकलबा अदुददि लम्हुई अदु चटपा ngamsilaktre लेंजुमदगी खाव अदु थांगथरम्मे। अदुगा हांगदुक्तुना येंगलुबददि चावख्रबा साओम अमखक सोंगथोरक्तुना लम्हुई अदु फारम्मे। लम्हुई अदुना महाकपु कनबिनबा हायरबसु साओम अदुना लम्हुई अदु खुदक्ता हातोखिदुना चाथोखिरम्मे। मतौ असुमना हुरानबगी तरानी मपुगी नोंगमा हाइबगुमना नमथाक तौरगता लाखिबा लम्हुई अदु बिशुगी लोइनबी अदुगी साप अदु फंगखिरम्मे। अमरोमदा बिशु महाकी लोइनबी अदुना लम्हुई अदुगी मोओंग मतौ अदु तंबदगी खंगलम्मे। मतम अदुदा बिशुसु लम्हुई अदुबु यामना साउनिंगलम्मे। मतम अमदा सोइदना लम्हुई अदुबु दंदी पीगनी हाइदुना बिशुना खल्ले। अदुबु मखोई अहुमखक लेजबा इमुंग असी चाना थक्ननबा मरांग कायना तासिन तुंसिनबा ngamdabana अवाबा असुम असुम ओइरक्लम्मे। बिशुना हाइथोय सिंथोइदबा अमा ओइरुबना महाकी इमुंग असी वारिबनी। नोंगमदी बिशु सिंग खाइदुना लेरिङै लम खुदिंग कोइना कोइना चटपा मुनि अमखक महाकी संगाइदा थुंगलरम्मे। मुनि अदुना बिशुबु हेक उबमक्तदा मखोयगी इमुंग असिना वारिबा असी कोक्सननबा पाउताक अमखक पीबा ओइना हाइरम्मे। इस नहाक असी ईश्वरबु यामना नाथाइबा नोंगमगी ईश्वरगे थौगल तौदबा मियोय अमा माले। ईश्वरगे थौगल तौद्रबा नहाक मपोक मपोक खुदिंगदा तिन कांग ओइना सोइदना पोक्लगनिदो। बिशुना खुम्मे। हे थौजाल हैरबा अथोइबा करिगुम्बा नहाकसु नुपी अंगांग ऐहाकुमना लैरम्बा थोक्लबदी हौजिक अइना ईश्वरबु निंगजदुना लैथोक्नबगी मतम फंगदिबा असी करी मरमगिनो हाइबदो सोइदना खंगलम्मे। मुनिना हाइरम्मे। नुपा नहाक ईश्वरबु निंगजो थौजाल सोइदना फंगनी। मदु नत्रबदी नहाक हेना हेना अवाबा पुसी अमा सोइदना फंगनी। बिशुना खुम्मे। फरे अयहाकना करिगुम्बा ईश्वरबु निंगजरबदी अइगी अवाबा पुम्नमक्सी कोकद्रा। ईश्वरना पुम्नमक्की याइफनबा सिंधुना सेमदुना थमलबा ngaktani मियोइबा अखोइना थवोइदबना वाजबनी। वाहैसिंग असि हाइरमदुना मुनि अदु चटख्रे। बिशु मखुत्तगी सिंजंग अदु लैमाइदा थम्मे। फमथरगा मुनि अदुना हाइरमबसिंग अदु मुन्ना खलम्मे। हारिबा मिटकुप असिदगी बिशु पुंग खुदिंगी इरुलुजदुना खोंग्राइ चलदुना ईश्वरबु निंगजबा हौरक्लम्मे। अदुबु हाना हिंगलम्बा पुंसी महिंदगी हेना फिबम सोकपा हौरक्लम्मे। महाकी लोइनबी अमदी मसानुपी मखोई अनीदी नोंगमगी चरा मबुक थन्ना चाबा फाउबा ngamsilaktre। असुम असुम फिबम सोक्सिलक्पा असिददी महाकी लोइनबी अदुना बिशुदा असुमना हाइरक्खि। नुपा नहाकपु अदुमना नुमित चुप्पमा लाइ निंगदुना लैरबदी अइखोइसी सोइदना सादा थक्तबना चरा हेंदुना थवाई मांगबा तारे। हानगुमना नहाक सिंजंग पाइदुना सिंग चनबा चटलो। मदुदगी फंगलक्पा सेल अदुना चाना थक्ननबा लैदुना सोक्चिल्लबा हक्चांगसे अमुक्तदी फगतहनसि। हाय नुपी नहाकपु ngaurabro लाइनिंगबा अदुना हाइरम्बा ईश्वरबु निंगजरबदी अइखोइ नुंगाइरखिगनी हाइरम्बदो निंगसिंगद्रबरो। ईश्वर खक्तना अइखोइगी अवाबासे कोखनगदौरिबनीने। नुपा नहाक तसेंगना ngaure लाइनिंगबदुना हाइरमलिबा अदुदी थबक खुदिंगमक ईश्वरबु चेतना निंगजदुना तौ हाइबने। अदुमना तौरबदी थबकसिंगदु माइ पाकपदा नतना हेना पांगल थौना लैरक्कनी हाइरिबनी। अदुबु नहाकती वाखल अमरोमदा चटखिदुना नहाककी सिनफम ओइरिबा सिंगचनबा असिबु थादोक्तुना लाइ तमक निंगदुना लैखिबा असिना नहाककी लोइनबी अमदी नहाककी नुंसिरबा नसा असिदी करी सादुना हिंगदौरिबनो। चलो हौजिक्ती अइखोइ
Sara henduna sidringai umangda sing sanba satlo. Asumna mahaki nupina mayak sengna mahakna soiriba adu taklakpa aduda Vishu gyan tarakle. Panthaba tawdana singjang paikhatuna Umangtamna sing sanba laklamme. Mahaki matik mathongna lakpa aduda mahaki loinabi amadi masanupi makhoi anidu yamna harauramme. Vishu umangda asum lakpa matamda sing sanba nungaigadaba mafam ama thengnabadagi mafam aduda sing yanba hauramme. Mapung phana salaba matungda hanabagidamak sem saringai lamhui amakhakna khongbagi makhol taraklamme. Vishu makholdu taruvada khoirang khoisaunaba phauraklamme. Mamangai lamhui amakhakna makhoida namthak tawramba adugi laman khumninglamme. Aduna lamhui adugi maikai adomda singbul adu thanamduna sangsillamme. Adubu mahakna khonjel dugi maikai tamna sangsilluba khuding hektamak mangkhiramme. Mamangda lamhui amakhakna mangonda namthak tawramba adugi pendaba amasu leibana lamhui adugi khonjel adu asum thiba sangsilakpada thiba phanglamde. Oiraroi haina khanduna Vishu hallage haina khalakpa mitkupta achauba nungjau amagi mathakta nupi amakhak sanglaba masam hatuna leiba uramme. Madu ubada mahakna kanano haiba khangningladuna nupi adugi manakta sangsille. Adubu nupi adudi mahaki manak aduda miyoi ama lakni haibasi karisu thausadana nungsiraba isai ngangduna samjet hatuna adumak leiramme. Nupi adugi manakta Vishuna phamduna nupi aduda septhaduna yenglubadadi nupi adu nokphet tawramlaga khudakta lamhui ama onduna hauna khongduna senkhi. Matamasida mahakna khalle umang asigi lairembi asina mahakpu mitrang sanarabra haina khalamme. Mahak khonglei thuna mayum tamna halaklamme. Adubu mayum yauraba asidadi masanupidu kaptuna leiramme. Mahakna kari tawrabage hanglubadadi mahaki mama Vishugi na loinabi adu sada thaktabana mathwai mangle hairaklamme. Vishu ningamdana kappi. Muni aduna mangonda piramba pauktak adu mahakna seranaba wakhalda purubadagi mahaki imung asi sada thaktabana henman khiduna mahaki loinabi phauba mathwai mangle khalubada aduki matik thamoi kairamme. Masigi matung matam khara haukraba matungda nongma Vishuna sing khaiduna leiringai sagol thauba nupi amakhak mahaki khangpoksang tamna thaujilaklamme. Nupi adu sasinaba minok amaga loinana sagoldagi mahak amasung mahaki masanupi aduga kumtharaklamme aduga kauraklamme. Mahasoi ai lamsang lakpagi wabana loire yaragadi ngasi ahing sidang ayhaki isanupi asiga punna nahaki yum asida yarekna bagi ayabado pinabiyo. Vishuna khummi nahak kari lamdagi lakpano aduga kari lamda khongsan gadabano. Mado ai mayek singna haijage tawbatabu ahing simatangdi yarekna bagi ayabado pinabiyo. Vishuna hairamme ayhak yum asida atithi yarekna bagi apambado laitre. Mamang thakta lamhui amakhakna namthak tawrambadagi awaba tanham kaya thengnakhiduna haujikti ayhaki nupi phauba thawai mangkre. Aigi isanupiga ayhaka khaktani haujik lairiba ase. Madugi singnaba tawbiganu ayhaki su isanupi asi khaktangani. Aibu imungda sanghalloi hairabasu isanupi asitangdi yarek hanbiyu. Ayhak asukpa umang asida ahing sima lelabasu lenjarage. Nupi adugi thamoi sengba manba matau aduda Vishu yadaba ngamdre. Matau asumna hariba numidang asimadi laklibi nupi aduna wari pumnamak Vishuda leiramme. Nupi adusu mapuroiba laikhidre aduna miyamgi minok maisaki bana mayom thadokuna lakpa oiramki. Amaromda wayong sadraba Vishugi imung asi yengluraga Vishu mahaki masanupi adugi khalaga mama atombi ama pamlamme. Matau asumna apam pamda phongduknaraba matungda nupi adubu mama atombi oina loksilamme. Isam samna ipha phadukna khaluba Vishugi masanupi asibu
mama atombi asinadi nungsiramde. Ayamba matamda mabuk thokki masa aduna helhaninglammi. Aduna Vishugi masanupi asibu mangnanaba awafamda tananaba silammi. Nongmadi mama atombi asina asumna hairammi. Nupa, isanupi ahanse yumda asum laibasinadi karisu mising nasingdaba tare. Aduna lamda sathokhanduna mahai masing tamhaningi. Masigidamak aiga khangnaba awang thangba umang asida hai singkhraba lamhai amakhak laiye. Mangonda satuna nupi oibagi haunabi phisalonsa tamhaningi do. Bishuna khommi. Kari haiba mangle lamhaigi mafamda isanupi sinaba ai khak ngamloi. Mamangda su haikraba aduni. Aina kayagi matik lamhai haiba jibase pamkhide haibado. Mama atonbina khommi. Nupa thajadaba tawganune. Aihakisu isanupi ama lairidana. Makhoi animak tamhangadoribani. Adubu masesina hana haihallabadi makha tabadi manaw asidi hena tambibada laigani haibani. Suksoi soidana isanupi ahanasina halakpada mahai masing kaya tamduna halakadoribani. Mase aigi soifadraba wasakni. Bishudi mabuksel sengrabi mahaki nupi atombigi wafam asi ahanbada yaramdrabasu thajaganba miyoi ama oirubana nupi atombi adugi wafam adu kona thangdadi thajakhiduna yarammi. Asumna masanupi asibu awang thangbada lairiba umang aduda Bishuna thindokpa thoraklammi. Umang aduda khara sangsilaba matungda khongnang pambi amagi makhongda khangpoksang amakhak lairammi. Maduda masanupi adubu pusinduna ata sini amadi sangom pik thana yauraba patra amakhak pirammi. Aduga asumna hairammi. Ipagi ibema kigano mafam ase nama atombigi marup lamhui amakhakki laifamne. Mahakna mafam asida nahakpu mahai masing tambigadoribani. Adugane aina piriba polamsing asi sizinaduna karigumba nahak sak lamlakpa tarabasu thongduna sauko. Aihak hayeng ayuk anganbada nahakpu lauba lakke. Matawasumna mapana masanupi asibu thanamduna satkre. Tawfam khangraba nupi masa asi numit tarakpa ngairamne. Numit tarakpa matamda sak lamduna mapabungna piramba kaya adu thongatuna sananaba sem saringai kadomdagino khanghaude uchi amakhakna mangonda kaurakki. He ningthijarabi nupi masa nahakki tan adu maset amatang aingonda pibiyo. Nupi masaduna khommi. Karigi masetno nahakna pamliba makhai laubiyo. Usi adu sangsilaktuna nupi masa adugi tan adu sarammi. Nupi masa adugi mabuksel chawba aduda usi adu apenba poklammi. Ngaihak leiragadi saom amana khangpoksang adugi mapaldagi kauraklammi. Taribra khangpoksang asigi manungda leiriba miyoi adu mapanda thorau. Aihakka mitki bi sanasi. Saom adugi hauraba khonjel aduna asumna hairakpa asida nupi masa asi kibana loikre. Adubu usi aduna karisu tauroi. Mapalda thoktuna saom aduga sanaruso hairammi. Asumna nupi masa asina sang adudagi thoraklammi. Saom adugi mamangda lepa aduda saom aduna asumna hairakki. Hi nupi masa nahakti athengba ahing asida natomta sukraba umang asida lairamliboire. Phare ayakna sanasi hairibasi nahak yaro punna sanadasi. Ayakti ayuk nungthilda chasinkiba sanga kaya ado tumba ngamnanaba numidang asida sen chongduna sane. Nupi masa adudi karamna sanagadoribano khangdana kithi kirum tawduna leiba aduda usi aduna mahakki lengjumda phat kakhalaklammi. Aduga mahakki manakongda sanabagi maong taklammi. Madu khanglaba matamda nupi masa asina khangpoksang asigi thongjinda yaliba sarik adu khingduna senki. Amadi saom aduna mahakpu tanaraklammi. Usi aduna takpibagi matung inna ukhong amadagi ukhong amada laiduna senba matamda noi sauraba saom aduna tanaba phanglamde. Amadi mahak wabana loirammi. Matamasida saomna hairakki.
nupi masa ai pungpen pele ai amuktasu asumna nungaina sanabase phangkhidaba kuire adubu ngasidi nahakna phanghanbiredo aduna nahak hayeng ayuk anganbada mani mukta yauraba sangari amakhak aina khudol oina tamlage nupi masaduna khummi adubu aihak ahing asimadi matau karamna mafam asida lekadawribano aidi nupi masani kibana suloire saomna hairamme madugidi karisu thoina warugano ayakna sang asigi mapanda kai nongsa kaya ama ngakthokani aduga usi aduna nahakpu khangpoksang asigi manungda thorakpa tin kang kaya adu sathoktuna nahakki tumbadu kaihalloi wafam sing asi yanaraba matungda nupi masa adu tumba matamda saom amadi usi aniduna sangbiramme mathangi numit nongalaba matamdadi mama atonbi adodi wakhal yamna nungairamme masanupi ahal asibu umangda siramlagani sa kaina saduna haibagi wakhalda nungairamme mahakki nupa bishubu kauduna masanupi tu lauruna ba hairamme adubu wakhaldadi horendi masanupi ahangi saru polangtamak puraklagani haina khanjaramme bisu mahakna masanupi thamlamba mafam adumaktada laklamme adubu masanupi aduna mani mukta yauraba sagol gari amaga loinana mapabungbung ngairamba asidadi angakpana pik thankhre matau karamna thokhribano haibadu lambida halakminarakpa matamda masanupi aduna hairammi asumna nokna lakliba adu mama atonbiduna thongalda uramme harauramba mama atombigi maithongdu kalakpana kham thengkhre purakliba mani mukta adu ubada sasinaba minok amaga loinana bisuda hairaklamme ayakna haijaba aduni isanupi asi halakpa matamda mahai masing khakta natana kanaba kaya puduna halakani haikibado haujikti ayakna haijaba pumnamak thajaraba natra bisu nupi atombigi wafam adu thajaramme adubu mama atombi asidi kalakpana helman khiduna asumna hairakki haujikti isanupi ahalgi thauram loirabanina isanupi atonbi asigi amuk hotnarasi nupa nahakna isanupi atonbi se amuk thinbiruro wafamsi hainaduna bisu masanupi atonbi adubu hanagi mafamda thinba thorakle khangpoksang aduda sangduna ata sini amadi sangom piduna matau karamna ahing yarekani haibadu taklamme adubu laibak thibadi mabuksel sengdabigi masanupi mabuksel sengdabini mahakna numidangda tan hauduna sananaba hotnaringai matam aduda usi aduna hanagi matawgumna khajiktang sajage hairaklamme maduda nupi masa asina saungna khabaina thomduna usi adu tanthokkhiramme maduda usi adu mafam adudagi nanthokhtuna senkhi nupi masa asina tan adu loinamak sathoklamme ngaihak leiraga saom adu laktuna amuksu mitki bi sanasi hairaklamme matamasida nupi masa asina mitki bi matau karamna sanagani haiba khanglamde usi aduna kamdongna sanagadage takpiramlabadi khanglamgadabane nupi masa adu mitki bi sanaba haite khumlubada ngarang ngangba makhai sauraba saom adu nupi masa adubu maset setuna sathokkhiramme somdana kamdauri mama atombi adudi masanupi adusu mani mukta kaya puduna halaklagani khallubada tumba yakhidre nonganba ngaibada awaba oiramme ayuk yengkhongi matam yaudringaidagi bisubu haudoktuna masanupi adu sagol gari da lauruna ba hairamme bisugi masanupi atonbi adu lauruna ba lakpadadi handakti masanupi adu ki makhong makhut khaktamak taduna leiramle haksangi kayat suna yaudraba mama atombigi masanupi adu sangari aduda hapkatuna mathwai nungaitana bisu halaklamme thongalda septha yengduna ngairaga leiramliba mama atonbi adudi masanupigi matau adu uraga wanthaba makhai kapsaramme misasi sanu tauruba isagi thawai oina mangle haiba wakhaldu khangjarakpadagi mama atonbi adu nongma masa sukchilaklamme masana taujaruba pap aduna solabi nupi atombiki haksang adudagi thawaidu
ताइबंग सेंबीबा मपू महकना लौसिनखी हौजिक्ति बिशु अमदी महकी मसानुपी मखोई अनितमक ngaihore matamna purakpa ahongbana bisu kaidonungda masak khangdaba miyoina haiba wada thajararoi haina khankhre masanupi aduna purakpa mani muktasing adugi matengdagi phajaraba konunggumlaba sanglen ama saduna masaga punna nungaina hingkhiramme wari asi nungai biragadi like tawbiramo comment tawbiramo aduga channel asida nongna sangbirakpa oiragadi channel asibu subscribe tawbiramo